Soldaditos del amor. Pero le di a un furia nocturna. ¡Ay, papá, no me mates! ¡Soy tu hijo! Las relaciones solo traen pena y miseria. A mi vikinguez bruta, encerrada. Nos iremos a casa. No. ¡Astrid! Una vez que llegué con las manos. Niñera. No. Axila lamida, me gusta. Furia luminosa. Sí, eso. Nerviosita. Tengo que decirlo, no confío en ella. ¡Es un verdadero placer conocer! Tátara, es el fin. Sin comentarios. ¿Qué? ¿IP? Chimuelo, ataque de plama. ¿Y qué hago? Tengo una prótesis.